Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nihin kan relmi Baibal hna chungin thlarau thazaang hrawmṭi hna u sih. Mark a ngan pahnih a hme pakhat in 12. A zengmi pa kha damternak. Khrih ah dawtmi u le nau nu le pa hna, Martin Luther nih Pathian cungah aa hngatmi bantukin thlacam law cu hnu ah zeizong vialte nangmah cungah aa hngatmi bantukin ṭuan tiah a ti. Nihin thawngṭha relnak ah Jesuh nih thlacamnak kong a kan cawnpiak. Cawn awk pakhat cu thlacam awkah tampi chim a hau lo. Martin Luther zong nih hi kong he pehtlai in bia pakhat a chimmi cu biafang a tlawm deuhdeuh ahcun thlacamnak a ṭha deuhdeuh tiah a ti. Mizengpa kha a hawile hna nih Jesuh sinah an ratpi. Cu cacang nih cun a ke a zengmi pa nih a hawile sinah Jesuh sinah ratpi ding ka duh tiah a hal hna timi le a hawile nih Jesuh sinah kan ratpi lai tiah bia an chimmi zeihmanh aa tel lo. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat bia pakhat hmanh an i chawnh bal lo hmanh ah Jesuh sinah kalpi i damnak hmuhter duhnak langhternak cu amah tein thlacamnak a si. Cucaah thla kan cam tikah bia tampi chim a herh lo. Kan herhmi cu Bawipa cungah zumhnak tampi ngeih hi a si. Kan thlacamnak leh a si lo tiah kan ruah ahcun mah cu thlacamnak ah bia kan chim tuk tinak a si kho men. Cawnawk pahnihnak cu thla kan cam tikah Pathian nih bia rak kan khiahpiak ko seh. Mi pali nih mizengpa kha Jesuh sinah an ratpi hnuah an zaam colh. Jesuh sinah nawlngaihnak la law kannih cu rian kan lim cang an ti bantukin a si. Pathian hmai i kan um tikah amah nih bia rak kan khiahpiak seh tiah thla kan cam awk a si. Thla kan cam tikah Pathian kha biakhiahnak tuahnak caan kan pek ti lo tiangin zeidah tuah ding a si timi lamhruainak kan pek awk a si lo. A pathumnak cawnpiaknak cu a hawile i zumhnak thawngin a zengmi pa cu a dam. A tlangpi in Jesuh nih mizaw a damter tikah a tlingmi damnak hrampi a simi cu mipa minu i a zumhnak hrimhrim kha a si. Nain khuaruahhar a si ngaimi cu nihin thawngṭha cun a zengmi pa i zumhnak a si loin a hawile hna nih a sualnak kha ngaihthiam i damnak a hmuh timi zumhnak tu hi a si. A hawile i zumhnak nih Jesuh a tongh i a zawmi pa kha damter awkah a forh. Hika ah kan ngeihmi cu a caan ah kan philh tawnmi midang i zumhnak phunkhat a si. Mi pakhat nih kan zumhnak a der tikah na zumhnak nih a ka dirpi a herh. Na zumhnak a der tikah ka zumhnak nih keimah i dirpimi a herh tiah a ti. Tahchunhnak ah, Mithiang Monica nih a fapa mithiang Augustine i a zumhnak aa thlennak ah a bawmtu a si lo maw? Mithiang Teresa zumhnak Amah cu sister convent ah a ummi a si nain missionary vialte caah zohkhenh bawmtu mithiang a si. Kan zumhnak nih midang cungah zei bantuk hmual a ngeih lai ti kha kan hngal bal lo. Asinain hi thawngṭha tuanbia chungin kan cawnmi cu a zumhnak a der khomi pumpak pakhat i nunnak kha midang i zumhnak hmangin Jesuh nih a tongh ti kha kan hngalh. Kan dihlak in kan hawikom hna i zumhnak thawngin cu bantuk vel cu kan hmuh tawn. Cu hawikom hna cu kan nu le kan pa, kan saya, kan rianṭuan hawi, asiloah kan hawikom an si kho. Asinain zeitluk in dah midang caah hawikom pali lakah pakhat ka si tawn. Lunghrinhnak le lungretheihnak an ton tikah zeitluk in dah ka zumhnak cu an caah velngeihnak, thazaang le ruahnak petu a si tawn. Dawtmi u le nau hna, nihin ah Bawipa nih kanmah ihkhun cawi loin zumhnak he midang ihkhun cawi law keimah hmaiah kalpi tuah tiah a kan ti men lai. Midang thlen kan duh hna nain a thleng khotu zumhnak kan nei maw tiah ruat ṭhan hna u sih. Radio Veritas Asia, Hakahol in caan hmannak.